غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وذكر الدائرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه, adapun perut maka engkau pelihara akan dia perut itu daripada memakan yang haram dan yang syubhat. Jadi perut kita ini salah satu anggota yang juga wajib kita jaga, seperti mata, telinga, mulut. Maka perut kita ini pertama kita jaga jangan sampai memakan yang haram dan juga jangan memakan yang syubhat. Maka hendaklah engkau sungguh-sungguh menuntut atau mencari yang halal. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, talabul halali wajibun ala kulli muslim. Menuntut yang halal itu fardu atas tiap-tiap orang Islam. Jadi orang yang berisi usaha dan usahanya itu halal, itu sudah melaksanakan ibadah. Mau berhasil mau kada itu nomor 2. Allah menyuruh hanya berusaha, yaitu usaha yang halal. Ini kewajiban yang diwajibkan oleh Allah. Dan mengusahakan yang halal itu menggugurkan dosa-dosa. Sepertinya gampang, sederhana, tapi di kenyataan untuk mengusahakan yang halal ini perjuangannya sangat amat besar. Justru itu upahnya dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Modal dulu yang halal, hartanya itu, usahanya itu halal. Jadi kalau berjualan misalnya gogodoh, maka modal berjual gogodoh itu harus halal dulu. Itu. Jangan sampai modalnya itu haram atau syubhat. Main duit misalnya, bekocok, menang dapat 500 juta. Menang bekocok, imbah itu modal apa? Berjual gogodoh. Nah, duit tadi kan dapat bekocoknya, main duit dimodalkan berjual gogodoh, maka seluruh hasil dari jualan gogodoh tadi hukumnya haram karena modalnya haram. Kalau yang ditanam itu biji waluh, insya Allah tumbuhnya waluh. Kalau yang ditanam itu bilungka, maka insya Allah pasti nang tumbuh karai. Ya bilungka juga. Kalau modalnya halal, maka nang tumbuh halal juga. Kalau modalnya haram, nang tumbuh haram juga. Siapa termakan nang haram, nakal. Siapa membawa ibadat dengan duit nang haram,
haram 10.000 1.000 jenang haram karena ini baju maka dibawa beribadat kada berpahala ibadat dengan 1.000 nang haram padahal 9 lagi nang halal kada berpahala ibadatnya. Naik haji dengan duit nang haram kada disambut dan kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Labbaiknya kada disahut oleh Allah taala. Modal dulu. Nah, mencari modal nang halal ngijikeun perjuangannya gono. Ada kegempengan. Jangan sampai modal tadi hasil main duit, jangan. Atau misalnya menyuntan ayam orang jualnya, dimodalakannya berusaha haram kan? Usaha itu hasil. Nah, dimodal dulu, jangan sampai haram dan subhat. Setelah itu nomor 2 mengusahakannya pulang caranya halal. Caranya mengusahakan itu halal. Jangan sampai caranya tuh haram. Jangan sampai salah. Gawian apa ini kan? Usaha. Nah, lakas bana berhasil. Oh sekalinya mengutangkan duit 1 juta, bayar 1.500.000. Mau usahakan duit nih. Jadi modelnya lintah apa? Nah lintah langit. Ada darat lagi nih kan. Mengutangkan 1 juta lawan orang. Betul, ambil kena 1.500.000 hasil nang semenyaan. Nah, mau usahakannya salah. Padahal duitnya tadi halal, asalnya dulu modalnya, tapi cara mengusahakannya salah, jadi haram juga. Jadi mengusahakannya itu nang salah. Tak salah mengusahakan. Duit modalnya halal ya, tapi berjualan koplok. Nang obat tahan nyunyong tuh nang bilang tahangkop dihang listrik, tahangkop pohon, tahangkop macam-macamnya. Jadi imam nih berbahaya benar nih. Wala ana abidun ma abadtum wala antum abidun ma a'bud wala ana abidun ma abadtum wala antum abidun ma a'bud wala ana abidun ma abad. Kurang doh jadi imam, kurang doh nih jadi imam. Maka babulang cuma keuntal obat doh. Nah, padahal modalnya halal, tapi nang dijual obat-obat kayak itu ada boleh haram. Misalnya berjualan bir, nah itu memabukkan. Padahal modal duitnya nanti itu halal, cuma nang diusahakan nang haram, jadi hasilnya pun haram juga. Duitnya tuh halal aja, tapi caranya luput mendapatkan duit tadi lah. Nukar misalnya semen, hendak jagar menyemen. Ya Allah, mesigit misalnya hendak menyemen. Apakah nanti semen? Tulak kayak ke pasar. Imbah itu sampai ke toko, berapa semen misalnya 100.000 sesak atau lebih, atau nukar paku atau nukar papan apakah, lalu minta nota belabih. Nah, padahal notanya misalnya 200.000 ya, suruhnya menulis 300.000
100.000 kalau teh nang 100.000 itu nah masuk kantong ya lah. Caranya mendapatkan tuh luput lalu itu makan nang haram. Caranya tuh nah duitnya tadi bagus saja asalnya, cuma gara-gara caranya luput lalu itu makan nang haram. Seandainya pedagang-pedagang nih kompak, jangan memberi nota belabih, kada mau timbul nang nota-nota belabih itu. Ini ada nang memberi cekong dulu sebuah toko, 2 buah toko, lalu menjamur. Lalu ada nang menyalurkan, coba kencang bertahan, jangan diberi nota belabih, karasi pedagangnya. Jadi habisnya ada berpikir apa lagi. Ini ada nang memberi kesempatan, lalu itu salur bakat. Kan seorang nang memberi luput, nang diberi luput. Makanya urusan masjid misalnya. Modal halal. Caranya apa? Halal. Caranya sesuai aturan Allah Ta'ala. Gampang kayaknya, tapi susah banget. Karena kita ini berusaha ada berhubungan lawan orang. Kada sebertaan, kadang-kadang nang alim ada nang tina luput, tina behapal, tina camoh. Nah oleh karena itu masing-masing diawali niat di dalam hati. Nang dicari itu yang halal, bukan sugih. Jangan mencari sugih. Nang dicari itu halalnya biar banyak. Enggak apa-apa, asal halal. Jangan mencari sugih. Kenapa? Niat saja udah salah. Berusaha mencari nang halal itu dulu. Mau banyak mau sedikit, nomor 5 niatnya dulu hati kencang becari nang halal. Resiko apapun disandang, resiko apapun dihadapi, nang penting mencari nang halal. Dan itu adalah sudah dianggap ibadah nang wajib. Dapat kada cari dulu. Jangan hendak sugih. Nah kalau orang hendak sugih berarti ada sudah terjebak dunia. Kalau orang pola berdagang, sahaja aku berdagang hendak sugih, sahaja aku begawi hendak sugih, itu berarti hendak nyaman di dunia. Jadi bila duit banyak, nukar baju nyaman, nukar sepatu nyaman, nukar wadai nyaman, nukar mobil nyaman, nukar kendaraan nyaman, hendak nyaman tadi bang, hendak sugih aja. Dan orang-orang nang hendak sugih, orang nih hendak sugih, dulu pikirannya hendak sugih aja. Pokoknya bila melihat orang bisi motor, anak nukar motor. Bila melihat orang bisi kendaraan, anak nukar kendaraan. Lalu cangkalnya hendak sugih nih, mencari siang malam pagi sore. Jaka kawa matahari itu ditungkatinya karena anak tinggalam. Ini matahari nih anak tinggalam, tungkatinya pahandangan dulu. Jaga ada berjualan lagi, ada nang menukar. Apabila malam belikan murah. Saking utaknya nih anak sugihnya. Nah kurang maka itu biasanya koyo sombong, sugih sombong, motor nang harap kelapson masuk gang, titip sekalinya nang membalas kadanya manusia itik melawani. Itik bakal lapson juga bila menyubarang. Pek ini itu lapsonnya teh. Koyo benar. Gelang tangan sampai ke ketiak. Nya koyo nih koyo tadi bang koyo kok. Aduh gampangan. Bila ada orang nang tina tersugih pada inya dilawaninya pulang supaya sugihnya pada orang itu. Kan ini orang hendak mencari sugih. Inya mau kada dapatnya sugih itu kedampi. Tapi babila di atas langit ada langit, di atas langit ada burung. Janganlah kita sugih ada lagi nang sugih pada kita. Kita berduit ada lagi nang berduit pada kita. Nang dicari itu nang halal bukan sugihnya. Bukan. Itu orang Islam.
Dan Islam begitu, Islam kada perlu bersedih dengan majunya modern zaman. Islam kada perlu berkecil hati kalau belum mampu menggiringi modern zaman. Karena apa? Barang halal belum di tangan. Belum. Kalau barang halal di tangan, silahkan bikin ini, bikin itu untuk ibadah, untuk sarana menyamanakan ibadah. Ibadah itu hanya dua, nuntut ilmu, ba'amal. Nuntut ilmu, ba'amal. Cari yang halal, sagan nyaman, nuntut ilmu, ba'amal. Kenapa sih Hijr Ismail itu tidak setinggi Baitullah? Karena zaman itu harta yang halal udah kedada lagi. Kenapa Baitullah setinggi itu aja dibangun? Karena memang begitu aja. Nang halal adanya itu aja. Jadi kada perlu ketinggalan zaman. Merek mobil keluar, nang hanyar, bukar, duitnya terbagaduh, halal ke haram, hadang dulu. Cari nang halal. Biar aja kita ketinggalan zaman merek HP biar nang paling uhuk tapi halal daripada menggiring merek terus tapi duitnya haram. Wah udah baik nang halal. Begitu Islam. Islam punya pendirian yang penting halal, bukan banyaknya tapi halalnya. Bahkan Islam berani menghadapi miskin kalau toh cagar sugih tapi dari harta nang haram. No, nehni. Ada anak kata saya. Jadi kencang tapi jangan sampai nang kayak orang nang datang ke rumah Habib Saleh Tanggul nih, di Tanggul sana. Beb, apa? Belum bipai minta doakan, supaya sugih. Ya kah di sini. Unda doakan nyawa sugih, tapi haram. Oh beb, orang Kalimantan anti barang haram beb. Orang Kalimantan beb, enggak mungkin mengikuti duit nang haram. Jadi jar Habib Saleh Tanggul tuh disela kopiah hirangnya waktu apa? Nomor buntut. Pepadah orang Kalimantan anti haram. Datang ke rumah Habib Saleh Tanggul kopiah hitam. Dia datang minta doa, beb doakan beb ulun sugih beb. Oh jar beb aku doakan nikam sugih tapi duitnya haram. Oh jangan beb, anti beb orang Kalimantan duit haram beb. Itu disela kopiahnya waktu apa? Lawan wali. Nomor buntut. Tak aja rupanya minta berkat Habib saku. Jadi lawan wali-wali ini dah yang tapi nang tina model bersembunyi ini dah wali-wali ini pura-pura kada tahu atau berani sama sekali. Karena Jusiden pada sepitah wai. Karena Jusiden pada paham mau berani. Hati kayak Saleh Tanggul dah. Salah kopiahnya waktu apa Jusiden biar aja kita tuh makanya apakah bertumbang pembaliknya berusaha asal mencari nang halal. Bulik bepanas, bulik behujan, dosa diampuni. Asal nang dicarinya halal, biar membeca aja. Membeca. Paman, apa? Kalian berapa paman? 10.000. Kawa kau kurang paman? Kawai. Berapa? 8.000. Yo, buat tunggang sini beca. Sampai bayari halal. 8.000 lawan 8M. 8.000 halal, 8M haram. Milih mana kamu? Kan berpikir.
Ini nang halal ini nang bagus. Perjuangkan halalnya, bukan banyaknya. Kita nggak boleh tergoda dengan nilai yang banyak. Kita tidak boleh tertipu. Satu biji nasi dengan sepiring racun. Orang berakal pasti memilih sebiji nasi daripada sepiring racun. Pasti. Asal berakal. Namun kada berakal, milih racun daripada sebiji nasi. Sebiji nasi nyata hidup. Namun sepiring racun belum untung makan mati. Nah ini orang nampak makan nang haram. Buka usaha. Ya Allah. Usahakan dengan jalan nang halal. Prinsip berusaha nang halal. Cara berusaha tu kada usah ngalih betakun nonton buru-buru anu ulun ni cucuk berusaha apa? Kada usah nang pina betakun kaya itu. Pertama, nang ikam usahai itu ikam ahlinya itu dulu. Ikam tuh ahli mengusahai itu. Misalnya ikam ahli membengkel, gawe bebengkelan. Ikam ahli misalnya meulah wadai, berjual wadai. Ikam ahli memasaki bumbu-bumbu makanan, tuh masak bumbu. Ikam misalnya ahli becucuntan, jangan. Kebisaan apa? Satu, keahlian kita itu apa? Gunakan. Dua, hobi lawan itu gawian. Ketujuh juga. Karena orang yang ketujuh dengan gawian, resiko apa aja dihadapinya, nya ketujuh, nya cinta, nya ketujuh. Namun kada ketujuh bedulun gawian tuh tahu ketika. Kada ketujuh bedulu, iya nang sedikit ya, tapi payung ampe berjualan. Ya kada ketujuh berjualan. Inya tuh ketujuh behuma misalnya. Misalnya, hakon behuma pada berjualan. Padahal logika adalah hakon berjualan pada behuma. Sekalinya inya ketujuh behuma pada berjualan, suruh aja berjualan. Walaupun inya bisa berjualan kada mau tunggul, kenapa inya kada ketujuh? Cari setelah ahli ketujuh, nang kedua. Kurang lebih sebulan atau 40 hari, bahkan anggap 2 bulanan, ada hasil yang terlihat. Ada hasil. Ini 2 bulan sudah duduk di toko. Kada ada pacah bujang. Kada ada lalu kurang menukar kada ada, kurang menawar kada ada. Jangan kurang menukar menawar, liwat aja kada ada orang. Kejualan di hutan nih mah. Ada hasil. Nang dijual, nang diusahakan ada hasil. Ada tambahan. 4, yang terakhir, gawian nang kita gawi kada menghalangi kita menggawi kewajiban. Jaka sembahyang tetap aja kawa sembahyang. Berarti apabila gawian itu kita bisa, gawian itu kita katuju, hasilnya ada, nang wajib kada tertinggal, tuguli ja beberkah kegawian. Biar dia jual gogodoh, tapi kita bisa mengolah gogodoh. Ada gogodoh betapi, ada gogodoh betilanjang, ada gogodoh beendrok, ada gogodoh bejilbab. Hanya beberapa hari di rumah mintuhan, disuruh mintuhan, nak sangakan pang mama na gogodoh betilanjang. Oh, ma dasar menyanga gogodoh betilanjang minanto. Kada tahu cara menyanga gogodoh betilanjang. Dasar betilanjang, oh mata kajut mintuha. Kada ada salambar baju di muka kompor no. Dasar gogodoh betilanjang. Kada paham di arti gogodoh betilanjang bang. Artinya kada begalapung. Inya memaham asal pahaman johir aja. Nah, seden ulah akan panggogodoh betilanjang asli. Oh, mama lon burit-burit menyanga anu gogodoh. Bisa inya, bisa dulu ngolah gogodoh. Bisa tuh nyaman maksudnya, nyaman. Nya ada jual pula gogodoh ya Allah.
Uma ka kanan kada paket, ka kiri kada paket. Layad kada nyaman, berarti kada bisa ngolah gogodoh. Kada bisa ngarannya. Harus bisa ngolah gogodoh. Ya apa? Ya kama adonnya tuh gelapungnya berapa, gulanya berapa, ya Allah uyahnya berapa. Mun kada bisa asal jadi udah kayak rasanya apa? Rasakan saja. Ini nanti tahun ini si buta. Wadai apa nih ya buta? Seumur-umur hidup nanda ada suah merasai wadai nang kayak ini rasanya. Karena tahu pada gogodoh. Bisa dulu. Nah, bisa. Asal bisa. Mun kada bisa jangan menggawi gogodoh mun kada bisa. Bolah kalalapon bisa, bujur-bujur bisa. Mana bentuknya batu gulanya pulang manis kebujuran bisa, pulang ngolah no bagus. Bisa menunya cukup nyaman rasanya. Nih coba-coba berjual nasi kuning ya Allah, rasanya kada nyaman, warnanya pina pink. Nasi kuning warna pink kurang mengapa? Kan berarti belum bisa mengolah dipaksakan. Nasi kuning warna pink. Hendak juga menghintalui lawan nasi kuning nih, pinanang coklat anunya hintalunya nita. Di anunya, di pisangnya loncat tang hirang. Kada bisa. Nah, jangan menggawi, harus bisa. Nah, supaya hintalu tuh nyaman kayak apa, supaya nasi kuning tuh nyaman kayak apa, harus menunya cukupan. Nah, bisa. Nang kedua, katujuh ulang berjualan tuh. Berjualan nasi kuning tuh ketujuh, jangan berjualan apa tadi anu kukudo tadi ketujuh benar cuma senang, bilanya hati senang, bilanya hati ketujuh tuh pipikat berjualan. Pokoknya bilanya senang ikan perajakian, bila tidak pusang berjualan mau payung, bujurang. Aji kamu tulaknya ke toko isok lah, hati kamu senang mau tuh berpayuan, tapi bila hati kamu pusang, sama orang munjun dah. Tulaknya monjot, hati senang, ada kesisitan. Tapi bila sudah pusang, lanting nang naik, jaga pengiwak, melayang, ya rasa yakin sudah saya triplek nang sangkut. Asa iya sudah iwak nama hantam, tahu triplek teman. Betulis ulah pintar rela gurulah ya, tripleknya nih, nyati pusang. Bila hati itu pusang, kada mau meluntung, kada mau perhajakian. Nah, jadi jangan pemusangan, karena pemusangan itu orang nang begaduh musang. Senang aja hati senang, ya tenang, senang perhajakian. Orang senang perhajakian, orang sakit hati kada mau perhajakian, habis saya. Jadi suka. Nomor 3 ada hasil. Jual gogodoh ada hubungannya, jual gogodoh ada hubungannya. Nah, kadusangan ikam dulu, bagi 2 ajakin dulu, atau bagi 3, sepertiga menabung, sepertiga segan makan, sepertiga segan mengapa, sepertiga segan bersedekah. Misalnya nih, hasil ujungan gogodoh tadi misalnya 100.000 sehari, 30.000 nambahi modal gogodoh, 30.000 segan makan, 30.000 bersedekah. Anggap aja bersedekah 10.000 tambahi modal yang 30.000 tadi, jadi makan 30.000, modal bertambah misalnya 50.000, berapa? 80.000. Nah, menyumbang 20 atau 10 aja, berarti tambah modal lagi banyak. Nah, makan 30.000 arif dulu, yang penting halal. Karena kau apa nuruti orang, setumat sate orang, setumat soto orang kita 30. Mayu nang apa? Nam di mayu-mayuakan. Di mayu-mayuakan 30. Nah, 60.000 penambah modal, nang 30 sagan dimakan, 90 menyumbang 10 misalnya nih bersedekah. Nah, bersedekah ini adalah menambah-nambah rezeki, terus nang nyata dulu 60.000 ini nambahi modal berjualan gogodoh. Nah, 30.000 nang dimakan. Palar dulu, nah palar.
30.000 orangnya 2 lagi bini nukar nang apa bisa nukar pisang nggak berganti mengocok. Kada kawa dulu hendak HP kayak orang kada kawa sabar dulu. Hendak nang kendaraan kayak orang sabar dulu. Naikkan lu usaha. Jangan pernah gengsi. Jangan pernah melihat orang di HP nukar HP, melihat orang kendaraan nukar kendaraan. Jangan, kita belum saatnya, kita belum masanya. Jalankan dulu usaha. Terus kena esok hari nambah lagi 60.000 modal. Terus meningkat modal, bogodoh banyak. Bogodoh banyak, modal banyak. Modal banyak, bogodoh banyak. Makanan tetap aja misalnya 30, kena sekali-sekali 40.000 biasa. Tapi dikarasi. Wanahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata. Mun kita meluluskan nafsu kita terus akhirnya pemasukan 100.000, pengeluaran 300.000. Ini ngarannya besar pasak daripada beton. Akhirnya lalu bangkrut. Lalu usaha itu utang ke Jakarta kada kau dibayar, utang ke Surabaya kada kau dibayar, utang ke sini situ kada kau dibayar. Karena pengeluaran kita lebih besar dari pendapatan. Kita yang ngatur. Kalau mau kaya, kalau mau sugih, kalau mau berhasil, ada hasil bagi. Ya dah tambah modal dulu. Anggap 100.000 tadi bagi 2 aja misalnya lah, 50.000 nambahi modal, 50.000 makan berduaan lagi bini. Mah gampang, nasi 2 liter bikin 1 liter gitu cukupan. Biar aja dulu. Nah, batu paling iwak napa paling murah. Paling murah iwak. Iyalah. Iwak apa ya? Kepala sapat misalnya. Paling murah itu sabar dulu kena kawan. Jangan pernah kalah karena kita berjuang. Jangan pernah merasa gengsi karena kita berjuang. Memperjuangkan yang halal adalah kemuliaan, bukan kehinaan. Sabar dulu. Nah kenas kalau modal tadi asal 100.000 ditambah tiap hari 30.000 aja, sebulan berapa jadinya? Tambahan modal tuh 30.000 kali 30 apa? Nah 900 dah. Tambahan modal sebulan aja 30 kali 30 900. Nah 900 belum setahun 360 kali 3 berapa? 8 tambah 1 nah 10 juta. Yalah 10 juta 800 untuk mana 360 kali 3 berapa? Nah 6 kali 3 8 tahan 1 10 10 8 berarti 10 juta 800. Itulah. Ayo kita belajar hitung nah. Nah setahun 10 juta 800 ini modal gogodoh asal kawa ma'arif. Asal kawa. Ayo gogodoh 10 juta sasak meja. Sasak meja. Asal kawa ma'arif kita ini maaf para kaum muda nang berdagang nih membuka toko ujungan kada tahu kesah HP hanyar tukar rumah kredit mobil kredit pengeluaran lebih besar dari pemasukan akhirnya saja lapah nyawa juga kada pengerang gengsi apa sekarang gengsinya berjalan ke toko bekelotok dulu nah mulai rumah duit dede sabar aja wah jurang pokok berusaha aja nang itu ya biar asal halal gengsi bebeca lon pemobil gengsi lah bebeca aku hakun bebeca tapi selamat pemobil tabrakan mana dua hakun nikah ini sistem usaha semua kekayaan letaknya di qanaah menyukuri apa nang ada 30.000 syukuri bikin nasi putih, bikin intalu, sangat makan, sabar, alhamdulillah, makasih ya Allah. Modal tambahi 30.000, mau 20.000 sehari, naik terus. Usaha ini jalan terus, asal ma'arif. Fakta di lapangan, kenapa kita gagal berusaha? Karena pengeluaran lebih besar dari pendapatan. Itu aja. Kan di apa lagi? Bersedekah kena dulu. Berhutang dulu seorang bermodal berhutang bayari hutang dulu ibu sedekah tuh kemari hutang ada dibayar jadi jenang tukang hutangi pungol panan itu aja ibu sedekah berhimat hutang londak ada dibayar dia sumpahinya nah
biar nami jual tuh bubur kacang ditabung kuma orang nang miskin nang kebaya bisi duit tikam berujung 30.000 tuh ciumnya godah tambahkannya ke modal dapat 30.000 kawa makan kawa minum sudah sabar hendak memasang listrik nang tak bagus kada kawa biar sebuting lampu jagin barang penyala dulu hendak nukar TV kada kawa biar TV di bawah nang TV umum aja dulu melihat nah bilanya orang nonton kemos nang ditonton bilanya berita kalau mau ubah anu remote tangan orang biar aja dulu kada apa juga nang penting hidup tenang terhutang kada modal bertambah ini usaha bisnis namun godaan kawan godaan keadaan membuat kita hendak lakas suci lalu akhirnya kita nekat ngambil jalan berhutang ke sana berhutang ke sini tambah modal pengeluaran pun menuntut lebih keluar terus akhirnya pemasukan sedikit pengeluaran banyak pas hitung di akhir tahun pembukuan rugi bangkrut akhirnya keumur akhirnya ke Jakarta kada wani lagi ke Surabaya kada wani lagi kenapa hutang nyawa ya kita nih kalau bepender naho bab naho yalah wayah bepender usaha bab usaha aja supaya nyaman tuh bubuhan pianina jadi pedagang tuh biar nang dijual tuh kada usah ngalih hendak lakas sugih itu ma'arif dulu arti sugih di sini maksudnya arti sugih di sini kita kena mun banyak duit nyaman beribadah ada nangsakan kepentingan kita juga HP itu nang penting halo di sini halo di situ langsung ya sudah terus ngali-ngali SMS nang penting hurufku sampai kau dah kawan nyawa di mana masuk kau dah kawan ini kata HP dilarang-larang pada SMS kotak-kotak nang timbul larang nang apa ini tuh kotak-kotak Assalamualaikum kotak-kotak tulisannya jadi kawan apa kotak-kotak nih ini TTS ngaranna ada SMS nah ini nang bebuhan kantor nang bebuhan begawi di kantor nih kan sekolah kan melanjutkan sampai lanjut artinya kan dapat gaji banyak nih karena titel betinggi ya lah biasa dari titel biasanya gaji itu napa jadi gonol baik ikam aja nang ma'arif hasil gaji ikam tuh nah sepertiga sagan makan sepertiga sagan nang apa menabung sepertiga sagan menyumbang misalnya tah nah arif dulu kada kawa bang wah mun dikarasi nafsu nih nawenya tunduk mun ikam nang beih terus lo nafsu balum gajian berutang dah warung maka hutang nang warung ini gonol pada gaji 1 juta jangan berutang 2 juta kalau beres tukang minyak tukang gula dan per acilnya acil warung itu hari berutang 2 juta gaji 1 juta lalu biar begawi jadi pegawai jadi pejabat tetap kurang karena pengeluaran lebih besar dari pendapatan kuncinya mau banyak duit lah banyaklah duit nah, kuncinya sebutin aja bisa ma'arit bila kada bisa ma'arit diriji pakai kada bisa ma'arit gaji 5 juta misalnya sebulan bagi 3 kedusa ngalih nah 2 juta 1 juta 2 juta menabung 2 juta segan makan 1 juta segan menyumbang 2 juta sebulan seorang aja misalnya ya udah palar nah nukar nasi makan 4 suapan aja kan nah 5 suapan aja biar sakar bapak juga mati patak apa ngalihnya nang penting halal nang penting hidup kada dikuasai oleh hutang banyak orang nang dikuasai hutang bunuh diri di pohon lombok bergantung di pucuk masjid gara-gara hutang ini hidup santai aja hidup kurang tumbur hutang kita kada kurang tumbur kelaparan kita kada ada aja duit tapi barit tadi ya dulu ayo gaji guru aja kada mencukupi emang kada bisa ma'arif oleh karena itu nang harap itu nang kawa ma'arif
bukan nang harap itu nang banyak duit mencager kada kau maarit kada harap ngarannya. Wah, dapat gaji misalnya sebulan 5 triliun. Tapi hari-hari makan iwak arwana. Sekali menyangai iwak arwana 10. Bekecap makan. Lah kas habis duit nang 5 triliun lah deh. Nah, diarit. Biar nang undang papai aja. Papai gitu. Kita lihat peluru itu yang kita gunakan untuk kita makan. Mau banyak duit, mau ada tabungan. Nah, jelaskah? Kisah usaha dulu nih supaya kita ini jangan sampai Islam dijajak orang ya dijajak orang nafsu menguasai kita. Pengeluaran lebih besar daripada pendapatan. Coba kita yang menguasai nafsu, orang akan tidak bisa berbuat apa-apa lawan kita. Memang mungkin kota kita kada semegah kota orang. Memang bangunan kita kada semegah bangunan orang. Tapi hati kita lebih kaya dari siapapun. Kita merasa cukup bahkan lebihan. Duit 30.000 itu kawa kita gunakan segan makan 3 kali sehari. Sugih. Ini duit 30.000 kada cukup. Menang ditukar jual menggiring nafsu. Sate, soto, sop. Hutang bebon. Lawan tukang warung nih. Mahadang gajian. Sekalinya hutang di total sebulan 2 juta. Gajian 1 juta. Iya tetap kurang. Nah maaf, gara-gara begitu gaji 1 juta, hutang 2 juta, lalu berpikir mencari luaran. Jika luarannya halal kurang lebih, lalu luarannya nang nama akal-akal, lalu timbul korupsi, juntan duit kurang, gara-gara hutang tadi. Coba arit, diarit, mungkin ada bisa maarit malading. Belum kawal lagi nukar kendaraan bersepeda aja kedusa ngalih. Nah, bersepeda tuh kata repot nukar bensin kada. Bokam otomatis bila batis ikan begana stop. Itu kendaraan Matic pertama di alam semesta Sabida. Oh bila batis ikan ranai julinya. Kada kawal lagi nukar kendaraan ini kada dipaksakan ngeridit kendaraan, gaji kada mencukupi, hasil kada mencukupi, kredit akhirnya apa? 3 bulan 4 bulan pertama kawa bayar kredit, 5 bulan berikutnya usaha macet, pas kredit kada kawa, kendaraan diambil orang selesai, cari pulang. Nah abut mau minta lawan tuan guru, jadi juga tuan guru lain urusan unda urusan bodoh mandi wajib sembahyang, ada urusan nengka ini. Nah, bila kawa maarit pengeluaran lebih kecil daripada pendapatan, insya Allah ada duit. Dan biasakan kita benyaman-nyaman makan karena biasa. Coba kita baarit makan karena memang itu kemampuan kita. Kita pun nanti jadi biasa. Kada apa-apa. Makanan gumili aja, ya udah selesai. Biar aja, tapi serangsang. Allahu Akbar. Mudahan ini nang bubuhan pasar modal dapat ujungan ikam nang kuasai ujungan tuh jangan ikam kuasai nafsu memegang ujungan. Nah bubuhan pegawai juga aja apalagi gaji misalnya sebulan sampai 100 juta. Waduh nyaman benar matur. Nang 10 juta nyaman, nang 5 juta nyaman, apalagi 100 juta sebulan gampang. Berokok kalau sangalih bila nyentok, isap bila anak pajahi buat dam kentong kawa, awet sedikit. Bila anak menyucu rokok, koler nukar korek, apa nukar korek kena pulang duit, ya pulang kada ada. Bila kawan anak berokok hanya bebarak, jadi minta api kawan aja, selesai. Tapi repot hidupnya. Bila kata kawan nukar rokok jadi kucep nah. Duitnya dada apa? Sebang ngalih.
Nabi bilang kalau kamu kawin, kalau kada ada kemampuan kawin, bawa puasa. Karena dengan puasa itu nafsu berkurang. Ternyata puasa bebangat. Nabi yang menjawab bakat. Bawa puasa aja Nabi. Nabi lah kada tahan jua lagi. Udah bismillah. Kada tahan jua. Bawa puasa sudah. Masih aja lagi. Wahidun. Kencang lagi. Udah kawinnya. Allah kira nama atur rezeki dan segala-galanya. Sudah bawa puasa kada kawin juga. Tapi repot. Hidup itu seberepot-repot. Karena orang ketujuh berepot-repot itu pengantutan. Repot. Yang repot-repot itu pengantutan. Dumili itu waktu jadi makan lah. Ya. Kenapa gerang kalau kita kada bisi kendaraan kalah dalam hidup? Kenapa gerang orang yang bisi kendaraan model koyok memanasi orang yang kada bisi kendaraan? Kenapa gerang menang kan nyawa? Nyawa semakin banyak harta semakin banyak dihisap. Sekali hisap jin nyawa darah kurang apalagi rancak dihisap. Aneh apalagi aku nih. Ya. Kan? Jadi kita ini kadang-kadang rezeki itu dasar pengeluaran lebih besar daripada pendapatan. Lalu terjelapa. Baik kesini dulu. Kita insyaallah sambungannya yang akan datang pun sama membicarakan lebih jelas insyaallah. Talabul halal wajibun 'ala kulli muslim. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا